Un anno pure è stupido al massimo Sì Ma basta Ma lo sai questa dice Stiamo andando a fangur Dice tutto Che cazzo glielo riesci a fare così? Ma fai fai fangur Che cristiano sei? Non so mica che cristiano sei? Stupido quando sei deficiente Registra Registra Perché sei proprio un imbecille